tercüman hali dildir yar ile müjganımız. Biz hamuşuz ihtisası kalbi sevda söylüyor. Eylesek de ihtirazı taneden meyli sükut. Dideler her bir nigahde bir muhaba söylüyor. Telaş etmeyin hemen anlaşılmadı ağrı falan diye. Olacak, ne yapalım? Ben izaha çalışacağım. Gönlümün halini tercüme eden tercüman kirpiklerim, gözlerimden belli diyor yani. Kelam olmasa da. Tercümanı hali dildir yar ile müjganımız. O bana bakar ve anlar konuşmasam da. Biz hamuşuz. İhtisası kalbi sevda söylüyor. Biz susuyoruz ama kalbin hislerini sevdamız anlatıyor. Aşk öksürük gibidir. Gizleyemezsin. Halimizden belli diyor.